Tere! Minu nimi on Itaako Maria. Mul on kaks imelist tütart ja hästi kiht poeg. Tegelen muusikaga, kirjutan laule, esitan neid, olen muusikaõpetaja ja hääletreener. Minu sõnum võiks olla niisugune, et lapsevanemaks olemine on alati ja igal juhul õnnistus, ka üksikvanemana. Ja ma soovin kõikidele emadele südame peale panna, et täpselt sama kallilt, nagu me hoiame oma lapsi, tuleks hoida seda tütarlast meie endi sees, siis me jääme alles. Sellele konkursile tulime osa võtma sellepärast, et see on nagu natukene iseendaks jäämise eksam ja sotsiaalne eksperiment. Siin pildil mina näen niisugust lõpmatut number 3, millel on hästi toredasti üksteisega seonduvad detailid ja ma arvan, et ka see seostub minu jaoks minu lastega. Minu nimi on Margit, olen 11 aastat võrretu tütarlapse ema. Minu südahing kuulub aga ratsaspordile. Teen seda harrastatud asemel spordina väga aktiivselt. Samamoodi iseloomustab see süda siin seda, et kui sa midagi väga tahad, on need viljad alati võimalik. Samamoodi ka spordis elus. Selles konkursil tulime osalema sellepärast, et tõestada eelkõige ise endale, et kõik, mida ma tahan, siis seda ma ka võin saada. Tere, olen Maria Elisabeth. Olen kahe fantastilise poja ema. Ma olen energiline, ma olen suhteliselt rõõmsameelne. Mulle meeldib loodus, loomad, lilled ja see maal meenutab ka mulle loodust. Mulle meeldivad need värvid, mulle meeldib see päike, mulle meeldib see jõud. Olen ka uudislimulik ja see on ka põhjus, miks ma tulin siia võistlusele. Tere, mina olen Aleksandra. Olen väga sportlik inimene. Mulle meeldib ka ekstriimasjad. Näiteks langevarju hüppamine. Istun kodus poole aasta lapsega. Seetõttu otsustasin, et on vaja kiiresti füüsilist vormi saada. Ja läksin osalema projekti 1 euroga bikiini vormi. Sellese seoga ma valisin seda pilti. Ta annab mulle jõudu ja energiat. Mis siis Estoniale võistlustele? Ma tulin osalema sellepärast, et ma soovin saada uusi tutvumisi ja näidata oma ilu. Tere, minu nimi on Jaana. Olen 5 imetoreda lapse ema, töötan massöörina. Mulle meeldib lugeda ja aegajalt kirjutan ka ise üht-teist ülesse. Mulle meeldib väga joosta, et käin rahvaspordi üritustel ja... Selle maali juures meeldib mulle see, et see sümboliseerib jõudu, armastust, energiat, kõike head ja ilusat. Ja Missis Estonia võistlustele tulin sellepärast, et ma tahan olla koos ilusate inimestega. Tere, minu nimi on Tatjana. Ja tvorčeska lišnja zanimaju svojimi hobi, ručnoj roboti. Balšie cvete i svetilniki i drugi izdelia. В этой картине я вижу жизнь, семью, тепло и продолжение жизни. Миссия с Эстонии я участвую для того, чтобы получить новое впечатление и эмоции. Tere! Mina olen Monika. Mina elan Soomes praegusel hetkel. Tegelen Soomes sihtasutusega, mis on mõeldud invaliididele. Mul on 2 imearmast last kodus ja tegelen modellindusega ja selle pildi, selle maali valisin ma sellepärast, et ma tunnen, et see annab mulle jõudu, energiat ja tulin Missis Estonia võistluse sellepärast, et panna ennast proovile ja anda hea eeskuju enda lastele.